Iran gha kpolo wẹ, vbene ẹbọ vbe ya wẹ kpolo. Wẹ ghe emwa ne ọ mu ẹbọ gbe, a i ta yọ wẹ ọ ghe emwa ni ke họn. Emwa ni mu ẹbọ gbe, my sister, ọ bun gbe. Ọnọna tama ọmọ rhọkpa o. Semi widow, bring your ear, make I tell you this one, just between me and you. Emwa ne ọ mu ẹbọ gbe bun gbe o, bẹnu ke ya kpẹ ye gbere o. Oh, no tell anybody wetin I tell you so, na secret o. Emwa ne ọ mu ẹbọ gbe. Emwa mẹ ne ọ ya kpẹ mọ bọ na ti kpẹ o. No tell anybody o, wa keep it. For the secret, you know. Wẹ gbe o nẹ. Oh yeah, let me play another song for her. Thank you for sending me money through Remitly, beta. It went. Let me play another song for her. Ẹ gbe nẹ. Vbene wa lele wẹ wo ọrọ na nẹ bẹghe. Me neat gbe, I'm a very neat woman. As I just follow you enter so. See am, if I finish, I'll go bath, I'll come spray all this perfume. Yeah, see. Mommy, here. No, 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 don't touch it. I'm on live video. I want letters. Oh. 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 Ijo. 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 Shame on you. There is nothing like that, man. Ijo. Who knows that? This one too loud. Who knows? Hey. Abeg. Well, my people, this audio wey I dey play for una so, na the one wey I go better. Semi widow. The one wey she go take duduvaga another man while she still married. The one wey one woman take tell her say return pikin to who get pikin. As the woman come talk, and the woman come play song for inside. Na the song I wan play to una o. Because the music, the woman say, "Momo ge no nya, e no ri okuse. Egbe wa re ri okuse. Okuse, wa gbo okuse bi o, e yo, okuse." Now I carry this one. Make I for take play for the song, Akpokuse Vie. Hey! How woman go dey husband? Allah nene ni ha. Woman dey husband house. E go duduvaga another man. E come get belle. E come carry pikin go still give the man wey dey house. Wey everybody know say that one gbola no dey stand up again. The man wey dem dey accuse am for say e get pikin, the man come still bold come out say, "I'm ready for DNA." If that money you get, my people wey come watch me, if the man no really sleep with this woman, can that man come out and say, "I'm ready for DNA. If you no get money, make I pay"? Hey! Una don see that kind thing before? Man wey no sleep with me, like, you tell me say, "I'm ready, let's come and run DNA." When I know say you no sleep with me, woman wey dey husband house, after now, na this same woman go sit down there. Eh? Escape of any bedside. She go sit down, she go say she dey motivate. How? Salo bua violence, we te me hinya bua. Ijo salo, ime motivate, ime sha, iwa reba, ijo age stupidity we. We te wa gbe another one we, all like me nu. There are people that come to your platform and watch you. They just come and watch your stupidity. And so, now you never know depressed. You know, depression. Some of them, for them, are still less bobo as you be. Egbe wa re na ya, me na ya kind va yo at the center, how to put two dido. Maybe na make them date. Not be say they love you. Not be say they love you. Now this social media, your girlfriend for talk say you be less bobo, you be one Leo her enter. But you came on that video, you change am, you put am for that woman head. You see now the woman come dey lure you. Meanwhile, you were the one luring her. The woman say, "Lie, lie, no dey do it, get husband." But when you came on social media, I go better. You come tell the whole public, just as you dey do my own. So, as I go Nigeria, I come go, no, hey, God knows I don't want, I can't swear. Oh, I can't swear. Monica, go back, boy. I go better, go back, boy. Oh, boy. Wow, each one, make it. I go better. Oh, go back, boy. Oh, go back, boy. This woman come social media, come tell us say he go Nigeria. As he go Nigeria, he go dey video her hotel. Not knowing say na somebody else's hotel. She say her friend come go leak her secret. Fake life. Ogbo yere ba o. That her friend no offend her. As she just dey do my own, so dey claim victim. Na dem dey offend me. Na dem dey offend me. I dey me one wey dey offend this year girl now. As they wan agbo, as they know any, as they know any, ogbo e o. Ogbo e ko bete o. Bete, bete. Na so this useless woman come social media, come use like gbara gbari. Say that one dey jealous am. Na hotel. Meanwhile, na one woman for America na say make this woman advertise hotel o. Una wa claim eh. Hotel share your share. When I go on, mommy, hotel share your share. Hey! Hotel share your share. Audio hotel share your share. Audio. Tito da mami o. Nuwe keli le fake life. Why the king of fake life, the queen of, don't need wa mu ne, one of you to west. That one go for fit you. You are the queen, the mother that mothered all the fake life motherers. Now you suppose to dey call your, that one na your title, that your wetin fit you. Now this woman come talk and say, na she get hotel o. Why her girlfriend go tell people say no be she get hotel? Meanwhile, that woman, na she wan dey even dey teach that woman how to lie. Obi na we matter okay, they no lie before. No be you get am now. You no tell me say na how fast you dey do. Hey, why you go go tell them? Before you know wetin happen, this woman don stop to dey pick that her girlfriend call. She don stop to pick that her girlfriend call. Just as e do me. Or this one more warning eh, or Maggie pick. Obiere only my energy. That one go still call am. E no go pick. She come dey phone king because she was looking for a way to take push that one. Meanwhile, that one don still dey look for a way to take push her. That one don already know say I can't be moving with a liar. I can't be moving with a lesbobo. I no fit dey move with low life. That one get passport. Well, man, at 30 years in abroad, nothing to show for it. You have to fake it until you make it. Uma ye dey make it. Say me widow, uma ye dey make it. No fake it. Say, Oja like woman ni egbe. As you enter her body, what you call enter? No be you craze come out as you dey craze so for social media now. If war, e don start o. Na so the girl na lesbobo. Na so the girl e wan learn o. Na so e come put kpekus for am o. The next thing don carry something come out o. Na so she dey shook hotel dey come and shop. Na so e come catch her dey shook shop. Everything wey this it best come talk about his friend, correct. Everything wey e come talk about his friend was the same thing she was doing. But she needed to carry it and put on top of that one. Thank God for that one. That one, na come dey wear him. Now that friend come out and say, "Why ere o mo mi we o wo ile bo bi o ma pa efa." You go one saga person. You go bring story wey no dey their body. You go bring lie. You go talk am come here. You go now make a now where she. Now you talk am for this social media say, "Uga is a bama okay." All the hair matter. No be you talk am. You not talk am to somebody say that person why is a, if you lie, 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 they come dey believe you. See your life now. Agbemijo Wakara, I see all of una, my mommies, mega pregnant, I see you, Oma Gbon. See her now. Uya, ube so begbe. Atwari, augba for kanga no nu e. Oga mi obo ya sen we sen e iwe. Uga mi obo ya agbe no, gbe, oba no we ko kanga ga. Ona no we we se no wa mi obo ya agbiyan. Because oro we gbe ne sagi oje. Ebo ni jwa ate be ya gbe ko ba so ge ju e mu ku egbe. Eru be ave mu owo e ku egbe, u be like this. Ulewo kia, atuari. Ulewo kia ya aba ju e. U wa ponu gbe kan je ne. U wa ponu nu gbe ki je ne. Atuari no be do ponu, no be no be do ponu. U wa fi ahu. Ulewo kia ge ge. By divine command. U wa jo bobo we come push we e ni ju no fi ahu. No le ni wi wa. E no be ti. Atuari wa fi ka me de ya ye be ti re. Uwene. Omo da ja bi e ga gwa. O e ge ge ulewo kan. Ulewo kia ya ara ju e. Iju e ti we. Omo da hin. You are bringing shame and disgrace to your late parents. Era bi ju e ni fi ahu. E do polo no fi ahu no ito de fi oke. Wera ma de fi oke wa. Era ma de fi oke wa. Uwe kini ju e na akin ya ya ku lo po ni ju e wa. The story is some of Sorry. The story dey some born o. Iya we ju e gi ze zo zo era na we ah. O ti e sha wa gbe to po lo wa. Ona tu le mu e bo no te ya hu e. Na we ni ju e zi yo we. Ni ju na ya hu e. Na we ni ju ya hu e. Ni ju na ze. Ah, mu e mi ame ni ju e, ni ju na la 6 feet. Ni ju e o le ni wa. Ije lo beti, ije lo beti. Ije tu ari e mi nu je ni. O fe a je gbo e. O fe ikaka we. Uma bi omo da ya gbon. Uke hu no na ri ele le pe. Una bi omo da ya gbon. Ije lo beti. Ije tu ari. Wa fi awu be mi nu je. O fe o ba gbo e. Ovo ga kata we. Ude beri ya muni go she. Ude beri, I mean, ude beri pure. Ude beri kanet. Wa le ni wi wa. Because u bi omo da ye wo. Each one bi omo da ye wo. De to ya wa ni we bad because one more. I know. Mommy, can you help me with my drug? I'm coming. I know. Useless woman on social media. When I say I didn't need your saga, you should have left me. Uwo yo boy. Iya do gbe ma we. Oyo boy you go me ma le pa na de o. Oyo boy you go. Me ma le pa na de o. Oyo boy you go. Oyo boy aja wi wi fo wa. Do you know your song? Oyo boy you go. Me ma le pa na de o. Oyo boy you go. Me ma le pa na de o. Oyo you go. Me ma le pa na de o. Oyo boy you go. No bi obo aja wi wi fo wa. O wa we to we ke ka. We we na ka gi to. We na fi awu. Wa be fi awu. A be mi obo mo ro pa obo ya si. Yo. Breaking up. This is not fake. Talona, fake. Or media. What are that? What are that? More na listen. Little bit, better, better, little better. Ooh. Yo, yo, this woman finish Monica o. Hey, this woman finish Lovette o. He say woman wey dey husband house, wey carry another person pikin go give. Oh, Lovette. Everybody know say your husband gbola na vegetable. A boy don actual marriage. Mama ge na bie o, mama ge o, mama ge o, mama ge na bie o, mama ge o, Lovette e ko bete o, mama ge o, atuari, mama ge na bie mo, mama ge o, Lovette o, atuari o, kedo polo, mama ge o, mo je bo ge wa na bie o, mu ge o, mu ge. Ovio kani ke do sun aye ki anya we. Rere mu gie. Because of thing that we nenia. Mu gie. This woman finish am. He say your husband do nose like fowl nose. Hey! He say make you return pikin. My pikin, everybody say, why you dey call your pikin? My pikin no be J boy o, na Jason. Na Canada people dey call am J Bobo, J Bobo. Ah! Mama girl. Actually, mama girl, man, no nyamo. Mama girl. Mama no nyamo re Orlando. Mama girl, man, yeah, no ja. Mama girl, man. I know where up can. For where man for come and say, he ready to do DNA. Let me say, he sleep with you, he talk, huh? Very negligent, na bama lo ke mo ba kara we awe tiere yo mo. Ija. We ma se no le be bo ge man ni we. Vo se na we wa we DNA. Na ya mo be mama ko. Na le why your body is virgin for 13 years. Era na to do vaga we. Una ye 15 years like we po. Oh! Lovette, na 20 years I take this virgin. I don do 20 years birthday. January rain dey fall, now I take this virgin. 20 years. Hey! Ọkọ náà, wọ́n gbá ṣáwó, wọ́n má yé make ẹ̀. Listen to your life story. Oh. Una dey hear the music wey dey the background, because sometimes this app go dey seize the music. Una let me know. Are you guys hearing the music on the background? Abi you no swear not to worry. Ẹ kó bẹ̀jẹ̀ mọ̀mọ́ jẹ́ o. Mọ̀mọ́ kọ́ mọ̀ náà o, mọ̀mọ́ jẹ́ o. Ẹ kó bẹ̀jẹ̀ dópọ̀lọ́ o, mọ̀mọ́ jẹ́ o. Isho wey this wey ya mọ̀ kun wey kera. Because if you dópọ̀lọ́ ni me, iye ma we word we we word usaka gbe, my sister. Usaka we. Ẹ ma na we. Mọ̀mọ́ kọ́ mọ̀ náà Mama girl, she do better. Mo je boy je wa no nya o. Mama girl, je boy justice. Mama girl, man, up ya o. Mama girl, e justice, e je boy o. Mama girl, atuari. Mama girl, man, up ya o. Mama girl. Dido better, dido better o. Carry pikin o. Carry pikin, go give who get am o. Carry your pikin o. Adulterous woman, listen to your music wey another woman compose for you. Adulterous woman. He say, AKA the woman wey dey use plastic dildo. He say make you return pikin to who get pikin. Oh yeah. She say, woman wey dey husband house, wey carry Benin man pikin go give to Ishan pikin. He say make you return pikin because that pikin na our blood, na Edo indigene, no be Esan. No be Esan. Uye bo kwetu babu aya amaghị ya, amaghị ego, amaghị ego. Uwa ira we la bi doga kpọkpọ, ọkpọ ni wa do pere yi o. Tu babu wa no boya kpọkpọ. Unu ge gbo e no. Tu babu aya. Sa no bua. Nene, ona wa bi ya gbon, ona wa bi ta gbo e bi mo bia. So Nene, e dey count people wey born boy now. So you go dey count two barbed wire as one of your son. Hell, Salo bua baba ne baba la ha. E jo ko mu mo bia na mi re je mu e ya. Woman fit get that, it's okay. But we go mo nu rie me na. Oh, we not dey life of we ya do ye go mu e ya. La baba ne baba ko ni ga ye ge yo re. E ge yo re baba. De te Nene le gbe mu na. E mo ni ka pe no fi awu na. O pe no lo re la re. Nene o ma ne ru na bi jo mo ya fe be no mo mo pia wa wa vu o ne ru. Me a gi ba no ma ri yu we. Iye ga ye gi Monica na iye we. Ah! Ija don trust. Me a ge agbon ga ize lo riyan. So me da ye na. I gallant. Mo si pressure. Wa gbe je baby. Ude gi je ke bi we pu iwa we. Wa yu nu ja dolo e shi. Wa yu nu ja mo pe ni ne gbu e na ba we, yes. Wa yu nu dolo e shi because you are a narcissist. A narcissist always want to praise themselves. They always want to be on top. They always want everybody to recognize them. Meanwhile, they are nothing. Ọlọ́run máa kí yẹn wẹ̀ wẹ̀ náà kó ló. Ihwo ya fẹfẹfẹ wa mana leru na ne. Latu aro ye to polo no mo ke no nya. Ota wa gbori e. Ku ba no be support ba e na ta mo. Ne ta wo ba ru nya ya. There's nobody. Ne kele na wo ba ah. I so wa ti wa disgrace mo ya na. O wo ba ti wa mo mere, o wa mo ari e wo ri. Okay, joke apart o. Women get in water now. Eko Bete, without being told, if you dey see that your pikin wear her, the way they resemble your papa, you know the shock. Joke apart, the way that your pikin take resemble, you know now. I no want to call that man, I no want to call the name, you know the shock. You know the shock. You just carry Edo man pikin go give Isha. Uye bo mweria. If you have money, look, may I tell una one thing because I just want so I want tell una so I never know. Mommy Kineba, I see mama. Like sir. Una see that four ring wey dey for Atuari hand. Na be the ring wey the man wey dey for Ekpoma. Oh, I don't forget the obo name. One native doctor wey dey Ekpoma. Na be the ring wey dey cook because she buy am. That ring na when she dey old, na when she dey gba shower, when she dey for street light. This woman do street work, e no make am. E do show glass, e no make am. I say all the pay wey she for hustle, you hear am for this woman mouth now. Almost, sir, she owe debt there before she run. Woman wey enter abroad at the age of 15, e run, run enter husband house, e no still make am. That ring, na native doctor cook. They cook the ring, they come dey wear am. Na that ring dey make am. That's why when you want do, let me just, when you want do saga with her, make sure say you are spiritually balanced because e go come try you. Because that woman is evil. Ọmọ náà ká kí iṣẹ́ wà sẹ́, ọmọ náà bá fẹ́ yẹ. Á kí iṣẹ́ wà sẹ́. That ring, once she go dey do live video, she go dey do one to una face like this. Even the live video wey she do today, Oya Afie go bought that one. Now that one take dey hypnotize all those people that are following her. They look at she gallant. That woman, she is evil. If you want to talk about any other person on this cyberspace that is evil, she is the one. You know, one I all dey notice. That ring, she dey use am sleep. Ekie, you can never see Eko Bete without say she no wear that four ring. Then she'll come wear one for another finger for the other hand. Five rings, they cook am for each Allah for each woman. They come give am to her. Make she dey wear. The day when she go comot that ring from her on your phone, ara mi emi na you kwa gwe o, emi ni je gwe o. Wa da emi ni je gwe o. Wa da emi ni je gwe o. Wa ra gbe, a wa ra gbe. That ring wey she dey wear, na e take tie, na e take put three bad boy for inside bottle, HIV patient wey dey call husband. But na you make ya. Oya mwe your gun, no je na no ma ti gbagbe na. Obe ya hypnotize ne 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 na ye ne kaka imuta. Amegbe bi oko, dogi wewe. Amegbe bi oko, dogi. Ne ne gi je le ba, ogi fi egun. Oya, eri gini, obe ya gbale. Ube ga ni idiot ni abe dede ni. Oga be gbe yan for ni ya be tule mu fo ya be better. Now that ring, I just want to reveal some kind things to una now because a lot of una don't know. Oya boy king o, oya boy boy, oya boy king o, oya boy king o, oya boy king o. You be pastor. After Ariafa, e shock you say I come reveal am. No let am shock you. More are coming. Even if me I beg, even me total you man. Where I at your boat at seeing I in your. One many Yahweh. One many Yahweh. No, I got my room. Yeah, okay, go. Oh, give me the battery. Oh yeah, go, go, go. One many Yahweh. One can I feel energy? One can I feel energy? Eri di weni. Ede, ede, ede. Oh, tongue wo bo na. Uba wo na. Emi ane ila wo bo ni re. Emi ane ne wo wo la wo bo nu je ri gini ji. Nu ya si e ma ri yeke. Nu ya hypnotize ma. You are the most evil person on this cyberspace. I judge you. Yeah, when you are, go Mama Didi Canada page. Go Enoge page. We have to take peace of the drunkard. Another way na. Ah. Okonoro water. How can a woman be not bad? She go drink to stupor to the extent you go dey piss your body and you want to talk to me, well, are you crazy? Before you talk to me, go and bath. Queen retire me, omo, when you make sure we are, okay, yeah, oh, when una piss before una sleep, oh, what I go go on because what back by your wa. If you no wear pad, you no dey go, you no dey sleep. If you no put something well, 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 egba me. Do you know what you do? Dey bring water. Abi wan make I come tell them? Ọ̀nà ni kún mẹ́mẹ́. Okay, ni ọkùnrin sọ̀rọ̀ kún mẹ́mẹ́. Wa next year. Make sure we get ladian, okay, they get ladian. Make we kún mẹ́mẹ́ well. Make sure say you take that your medicine wey for kolo wey you dey drink. Because a woman, a human being that have a right sense, that is still on the right sense, you cannot come out on social media and be insulting somebody living mother. Ije me racist with it. The last time I checked, all war racist. Ekwe racist, or master racist in Amujo, you fall. Because okoni juo wo gbijue. Or say nje mana to. Eboni juo ate mukwa, the rest wife, ona mu kwegbe. Maybe we have more work kwegbe na. Ogi me, ogi ake wo po e o. Mama ja ma na ya mo. Ato ami o. Afiawo. Awe, I not call your mama. You no need to call my mama name. I need idiot, you know, ya call you away. She not call your mama name now. She not who I have who I go, who I go. I dey wait for una call. I dey, omo down. Na go, na bad pikin go dey, e go go wait for the call him mama. Or wait for the beat him mama. Go dey ask, "Mommy, wetin happen?" Ika gbuo zaza when eke Nigeria no soon. Onya ya mercy. Una come dey call me. I don go watch the video. She not call your mama name. Actually, I know my mama name. I want to call my mama name. Nuwa o, nuwa, nuwa fear to, nuwa fear to, ana. She not call your name. Must she call my name? Before I go know say she dey talk to me. Eh? The only woman wey papa do vaga on this social media, the only woman wey carry Edo man pikin give Isha pikin, the only woman wey be the most low life, fake life. You go video person hotel, say na hotel. Go give agreement one na. Matter. You wey fit just go Nigeria say, "This is Hotel Shine Your Shine." Una that video, the room will soon be ready. She, I never see person wey fake reach this woman o. No, no be fake is somewhere. Fake it until you make it. Me never see. You wey dey ask for house documents. You no see as Lolo take bring you come out that day. Una po po po. Una gba gba gba. Ere ya do wa, gbe na gele bere. Wo ma do wa. Uwu do wa cash, una ya vie be fridge laja. Uwu ke pe fridge pa. Una ya vie be, eti record this woman. Ona Jenny Glow. Ebe no ya send endorsement, oge organic cream no gbe, no ya me for color egbe na. Ona ya vie boy na we bo wa no. Fun enu, iwe me na ya give, I say fun enu. Fake life. And you will sit down and say, I the capacity. He not make am. He go husband house, he not see make am. He husband, girlfriend, bye. He not see make am. He enter Canada, he not see make am. Wetin make am make you feel say I no make am? Canada where I dey so I get hall where people dey rent, dey pay me money. Then my ya make I born, Ibiamu. I dey my house. I dey pay 2008 for two bedroom. I no got make am. I dey drive car of $58,000. For Nigeria, I get houses, I get shopping mall. My sister, then I give ya make say na with am me. Mary Woboda, me egbe paper account ye social media dey wa do donate ya. You say I no fit make am. My sister, no afian wuji, jera visual o. Iju efian wu ne, era efian wu ne, wa afian wuji wu o. I wan come take make am reach like that. Na inside house here that for show una $60,000, €50,000, $10,000 cash. Imagine bank. How person wan take make am reach? Na you dey wear shower shower, AliExpress shower shower. You dey go party, go patch shower shower for body. Women ye make it. Now I say I not dey, I say I not dey husband house. Na me choose to be single mother with choice. How person wan come take make am reach? He never I saw what Nigeria where I go that day, me, my pikin and my mom, I bought ticket 9 million. We go do 2 months. You go now there, wa. I beg my sister, how they take dey make am reach? If I fit check 9 million tickets, eh? Take carry my family go house, go spend 2 months. I wan come take make am reach. Even at that, my 2 months rent, now you dey pay am down before I comot. I born, I do 2 years for house, now you dey pay bill. I beg my people, how they take dey make am reach? Because I no come bring fake, I buy house for Canada. Money wey me take buy my hall, wey people dey carry now, dey pay put $7,000 just for one day. On Friday last week, they carry am. Today now, wey be Saturday, person carry am. Tomorrow now, somebody carry am. Iye ra mo a week two times, $14,000. Ini wa ya do wa, when you gonna have me at the hall ni. But most, even here in Canada, money hall ni, I say 10. You are crazy. I make cook cash on my blood money. If one man I win now, even if I no come work again for my life, my pikin no go fit suffer. Even say I no born join again, in generation to come can never suffer again. Ah, girl. Ah, you no make am. If married person, you no make am. He born for 70 years old man, he no still make am. If mama carry enter Canada, he no still make am. We no give make na. Where you never na? Na gbegbu e. Wa fian wu. We laugh you when you a story wo ye seke seke the social media. Everybody, you want to be on top. Narcissist. I mean what I go dey call Justin Dean narcissist. And owaru wegbe. Even you say gbene ne kora, all the road gbene we support. Narcissist patient. Now make am you dey say, "Lolo did this to me. Lolo now did this to me." Because you want everybody to look at that woman say that she be very good. Meanwhile, you are the evil one. They laugh you when you are very Lolo ya gwin ya. A Lolo my anybody la dia ni ha. Wo pa, the Kenya ke kanya. Ima ni 20 year video na. Yesterday, I say yesterday, last year, two people na comot. Eh? A year na eba be je na nya, ma se gbe year va o, the fifth month na year na. Arun eva be na yi. We ba wa name Arun eva no e pa yo ge Lolo re. You just by you style name am say, "Since me and this my friend take quarrel." Lolo, marry le next year. If not, when you buy one, you have to get river. Why you dey buy with fake life? Now only you want buy house when you bring am come, everybody see how you go. Oh, well, now I dey fridge, lad, cancel us. Abandon us. Abandon us, come dey clear. I dey do my gardening. My sister, umemene, umemi no eta ma, wanu na ye juk mana ye ge we na umemene. You don already dey kolo, but because say you still dey wear cloth, well, when I live video, who can fear the kun, woman wey dey husband house. Do we gele gbe kuwa, mi no ko ya gbe kuwa. Èmi náà no we live video well well. The reason why you dey come dey shoot like this, because you no dey release. No better agbola he want to release. If you dey do this rubber agbola, you no go fit square to. Dido better. Ayo yo wa tuari. You no go fit square. You need real Ajagbola. You see that rubber wey you dey talk, wey dey come, eya were, or see, and now you go say, e go make woman dey we release ya. Well, when we release this, we gbe kwase. I say, una show me that. Oh, we no get a way kia gbon. Okay, they were too rowdy. Ọmọ wọn kì í ṣe tèmi nana. Ọdọ wọn go down. Una gele rishi tu gele tu ekwa. Ede agbe. Obo woyo na obo na gba. Uye na ere hugu na gba na. E hugu na agbe na omila. Uje o aro be nana. You go tire because why? You don release. We gbe kwa. Any Sunday, wan make you, we wan make you squirt. Many single mother. We, ro wodo. U squirt yege. U gbe kwa. Nigeria ni yere jere gị ze gbe kwa. Iga, iga, be, gbe kwa o. Ina ga tu e kwa, cho, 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 cho. Because ye ri one, no? Oye gbo, gbo, gbo. Go marry. Marriage, parity, my sister, gboko. Next year, you go see when my marriage go move. Go, go, go. Social media, who wan get on your marriage? See, today, na traditional marriage of who, Amamio. They not see the front. They not see the back. Una the two bad boy that cut. Una always cut my own baby. Rudebe, una ju who, they me, I to them, what done, eh? Useless. Na only you want tell that video, your husband wants you for that video. When this woman come back to live video, they come use mouth change her. Say your husband not beat her for that video. Be well, oh. Mama girl, oh, mo je boy girl, mo je boy girl, man, no nyam, oh, mo girl, oh. Neno bia yere o lazi o. Mama girl, oh, atuwari, e ko tete. Mama girl, man, no nyam, oh, mama girl, oh. Wetin gbeme gbeme, mama, my sister, dey dey re. Icha no ta me no ejo wa. Thank God wey I wear wetin social media now. Ọwa no wey ni wo mu we wu. Ọbụni no pelu we go take am, try no call that native doctor. Just give am my name. Thank God say you know my native name. You know my full name because I just send you money. You know, I know you should go the receipt of the money when I send you. My partner dey there. Call your obo, give am the name. Say, this girl wey dem dey call so, so and so. Who wey fear, wey no fear go gajo, he go tell you say, "Ejo." Ejo. He cannot have it, no. Ejo. Because we go wow. Ejo. Ere, ware, ejo. Where I think, where I think since they can, women, women. Who went there, no get the azijue. When you wish, when you teach you, has. Maybe the one your mama eat, wey dem take confess your mama. Maybe that wish now, your mama give you. But I want tell you today now, say, they not kiss you any nanya. It's so, Diana here. When I dey kiss you, ada when I give, where get it is you call, where get it is you call, where it is you now, you know where. I na feel okwa, uloko. Oh, where can I go to? Where get you call? Because I kiss you never say. Ọmọ náà rí yá, ọmọ náà sàkàn, òun tán, òun tán lọ kúrò náà jù. Yẹ́nu yá, yóò wẹ́ bí ẹ̀kún ẹni, wúkẹ́ wọ̀nyọ́ nẹ̀, ìgbìrìgbìrì, ìgbìrìgbìrì. Una ju wẹ́ bí ẹ̀kún ẹni, una ga bí ẹ, bẹ́ẹ̀ lọ́sí ẹ̀mẹ́ náà kí ẹnu rẹ̀ là ọ̀rẹ́ dẹ́rẹ́. Una ga ju bí ẹ̀ kí ẹ, una ga bí ẹ̀ kí ẹ, una ga yóò bí ẹ̀kún ẹni kí ẹ. Ugbe nuju, nuju, ulevo ke ya vera ju wera ju no wa. Ejo polo no dey fi oke gu. Iṣẹ́ náà mú ẹ̀bùn ọkùn àgbèrè. Náà ọ́ di kẹ̀kẹ́ náà fẹ́ mẹ́ náà kú lò bọ́ ní ìṣúwó ẹ̀, ìṣúwó náà ṣáwó. Agi yẹn dẹ́ dọ́pọ̀ lọ́gẹ́ lè bí ọ́. Ẹ̀fẹ̀ dọ́pọ̀ lọ́ kàdùdù fágájú. Pẹ̀lú ẹ̀ tí ra àwọn ẹni ìṣú ẹ̀. Uwe ta rẹ we eki eje bu ẹ̀ ní ọ̀ṣẹ̀. Ẹgbẹ́ eje bu ẹ̀ lè fi ga àwọn ẹni ẹ̀ gẹ́rẹ́ ta. You go just come out on social media. You go say your papa penis big. If your papa no dudu vaga you, how you tell us your papa penis big? Now you see your pikin penis big. If your pikin never dey show you penis, say, "Iṣẹ́ mure o, iṣẹ́ rárá ma fẹ́ fi wẹ̀ o, iṣẹ́ gùn mẹ́ pé rárá o." How you tell your pikin penis still big? Return that pikin. Return am. When utesi, ra kere, utesi no, ebi yan to gbe ba. Omele so ni ya wa o, go dukun ba. Utesi o. No, when ya mo, obi ba le o. No, gi mo bi ma gi obi esa o. Gie, gie. Mene. Ya, ya, atuari. Ọmọ bi eme. Ọmọ bi obi esa. Ẹ ko bẹtẹ. Ẹ lọ vet. Utesi tie wẹ o. Mọmọ bi obi utesi o. Ẹ mọ bi obi esa o. Iya da ize wa o. Ẹ gu ẹ wẹ kiti. Wẹ gu maka ma o kẹ ye zaga zaga. O de gbe wa wọs. Agbe o. Useless woman. You must know life. When I say I no want do saga, that doesn't mean I don't have what to come and tell you. Iga age we, I beg you, me wa push it we. But you drag me to it. When you went in there, you can't give for any video they make, you can get here where you were. Ah, fia we era gi juwa, fia we juwa. Ada, adi we ji, ah, filo we kwa, tu ba boya, tu ba ba lo le si gbo, igbo bia. Igbo bia o. Ubere mi ne ko we si ye gbo o. Igbo bia o. Oko la Europe odo ozo o. Igbo bia o, ma gi ebere ozo.